entre celui qui est éveillé et son compagnon endormi, se creuse toujours un grand espace froid, qui ne cesse de s'élargir. Qui monte la garde? C'est toi, Jivan? Ouais, tais-toi. Comment veux-tu que je me taise, renégat, quand je meurs de soif et de fièvre? Dès qu'il fut dans la pièce qui sentait le café, l'orange et la présence de Mila, il fut pris d'un besoin irrésistible de conter ce qu'il venait de voir. Les mots se bousculaient. On eut toutes les peines du monde à lui faire prendre un morceau de galette. Je n'ai pas l'habitude de parler. Kradem se, u večeri, pod penjeri. Ces quelques notes fredonnées, ça n'était pas grand-chose. Parmi ces milliards de paroles humaines, celles que l'on dit et celles que l'on tait. Quelques mots susurrés dans un souffle, lèvres mi-closes. Autant dire rien. Une mélopée à peu près semblable au mutisme des morts, constant et lumineux. Ainsi, Tchorkan attendait la mort. On captura Lazar Zelenovic, le haïdouk le plus important et le plus rusé. Les autres, disait-on à la caserne et au village, n'étaient que menus frottins sans expérience. Une fois Zelenovic capturé, il serait aisé de les prendre ou de les disperser. La capture de Lazare fut d'ailleurs un coup de chance. On ignorait que, 2 mois plus tôt, venant d'Herzégovine, il avait été blessé d'une balle à la poitrine. Ivo avait 8 ans. Il adorait s'aventurer dans la salle du conseil, toujours dans la pénombre avec ses volets clos. Mais maintenant, lorsque Ivo se rendait à la mairie, c'était pour attendre des heures entières la venue de prélat, traînant un chien au bout de son fil de fer. Des souvenirs lui revinrent. Elle fut gagnée elle aussi par une sorte de curiosité craintive. Dieu Tout-Puissant, grand et unique, je suis avec toi depuis toujours, et ta main me tient si fermement que je sais que rien ne peut m'arriver. La bouche de l'homme lui ferma les lèvres. Elle le sentait sur elle comme une énorme pierre à laquelle elle était liée et qui l'entraînait dans une chute vertigineuse et désespérée. Je n'ai pas l'habitude de parler. Pago de zadruga